კითხულობს ავტორი გენო ფილია. თე ლექს პოეტ გურ ოტობაიაშარო მერჩქინილი. გოღა ოტობაიას. შხვაში ამბე მარჩქილარო, არძა შხვაშო გოხოლო ლექინი. მართალ ტყურას ქემუნწყუათ, ტყურა ორდუ ირო ეფი. ჭკვერ კათას თეს ურაგადუ, გორჩქინაშე ჯიმალეფი. თეს მართალ სი მუგოშინათ, ქომირჩქილი თქვან ჭირიექინი. ჯარგვალიში ლაფარას, ოტოშ დო მაიას ნოსას, უჩათოლამ ლამარას, ჩეკიდირშა მიკუჯანუდ, ოთხი თუთაშ მახანა, ფეშქვერია ართო სქვამი, არკვანიში ბაღანა, ნამუთ გვალო დიდამ ბეთი წუნდუ კიდირს დიდაშ ბჟას. სახოს ვარდუ აზრის თიში, გიოხვენჯ გეუტიცანდუ, ჩეთ გოპირელ ომური ჯა, მოჭყუცალო ქუძიცანდუ. გოკო დუკო სოთინ ხოლო, ართ მუნაფა ვარდუ ცას. გური ტიბუ ჩხანა დღას, ბაიობა ბაიას, ართი ფართო მინდორს თექი, გოღა ოტობაიას, დუდი თუდო დოკინელო, წილუნდ ოტობაიას. თენა ქუძირ მუშ დოლეფით, ოსურს ოტოშ მაიას. ქეშეკითხუ, მუს წილუნქი, მუზასქანო გოლუაფირო, ოჩუქებელ მა იას. ოსურქ განშე ქელი ძიცუ, გენკვირუ დო ქომონს უწუ, მადლობერი გაფუქ, მარა მუ რე გვალო დირჩინიო, სახოს ვაჩინებულენქო, იასუ დო ბაიას. ქომონჯქ თაქი გინკალუ დო ხელეფ დუდიშა ქიტოხუ, უკულხონა რეკინელო, მუჟდუს ჟიდო ქიგიოთვალუ, დორჩინექო, ვა, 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 უკულ გვალო გოჭითონდუ, მუქ რე მაღოლუ ამდღა ვა. ქუმოფერუ ოსურ კინი, ენა ბრელ მუთუნს ვანიშნენს, მთავარი რე ოტოშ ჭირმა, შხვაშა ვეშქოჩირთა მა ვა. თა ქომონსით გაძიცინუ, უკულ ართო შარა ძგას, თუდო შარას დაჭყაფუსუ, გვალო სარგო ქოძირეს, მუმულ ჩიჩუნდ ვარა იას, ათეჯგუას ველუდეს, მიუწინდუ ვარიას, ვარა იას, ვარიას, თიში ტანი სისქვამექი, დენჯარ ჟიდო ყვარიას, მეზობელ შორშე ქუძახუ, თეს ყურათ მუთუნ ვაღოლე, მუმულ გოწოს პყვარია. ენასქანი მუმულ ვარე, ქირჩქილექო დარია. უკუდელე ხომ ქორე, ვარი ძღაბი ვარია. აშინებულ სქან ოჯახი, უკუდელე ჩქი მუმული ქობძირი ამარია. ვაჩიჩუარ დომერეხუ, ე მუმულქი დარია, ჸოროფილი ათეს ჯოხო, ბოში რე მანგარია, თეშ რაგად დო ოტოს ხელათ, ქუგაშინ მუშ ბოშოლაქ, უკულ შურო ველუ თეში, ქახუტოლუ მაიას, თეჯგუა ამბე ქუმოხვადუ, გოღა ოტობაიას.